Muhammadin. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fid dharain amin. Wal qullatani itu ikhlasnya lah. Baca wal qullatanihim, kita lewat itu aja sampai wat taghayyur al muassir, baca. Hah? Apanya? Mulai wal qullatani khamsumi'ati ritlin bagdadiyin terus ja tuh kita kada kita terjemahkan karena kada ada jua kita perangkatnya di sini. Hah? Bacaan mahallinya baca. Ikam baca apanya? Hah? Itu Minhaj mahallinya baca. Ah, min kelas tuntung. Tisu pang gini. Ke bawah. Sudah. Nah, jadi intinya dua kulah itu ukuran yang sudah dibacakan tadi kita kadada medianya maukur. Jadi intinya sudah dikonversi ke liter Indonesia 216 liter. Cuman permasalahannya terjadi khilafnya pas kah 216 itu atau takrib. Nah, jadi ulama khilaf ada madahakan tahdid kada boleh kurang, ada madahakan takrib kada papa kurang seliter atau dua. Kalau lebih 1 kil mana sampai tiga, bila lebih dari tiga itu kurang 212 liter umpama, maka itu mudarat lah, kurang daripada dua kulah. Jelas kah? Nah, sudah ai. Allah alam. Ini anu nah, ini ha bendanya it lah 2.200.000. Hit gimana? Ini bendanya nah di dalam nih. Ngini ha, jasa orang gin maulah bisa lah. Bes. Wat taghayyur al muassir. Summa qala al musannif, berkata pengarang, wat taghayyur al muassir. Bermula perubahan yang berpengaruh. Berpengaruh apa? Berpengaruh pada tahurnya itu nah, mensucikan atau kada. Kan semalam air apabila bercampur dengan sesuatu sehingga merubah salah satu dari bersifat air, warna, rasa, dan apa, berubah kalamat, berubah warna, berubah rasa, berubah bau, tagayur. Kalau inya bercampur dengan najis, maka air itu menjadi mutanajis. Nah, berubah jua syaratnya. Itu. Nah, jadi perubahan tuh nang kaya apa berubah-berubah itu? Power Rangers kah? Berubah aja ya lah Power Rangers tuh. Nah, perubahan itu al-mu'assir yang menjadi masalah, berpengaruh. Perubahannya tagayur-tagayur bitahirin, bercampur dengan nang suci. Nih, air mutlak banyu panas dibuati kopi, berubah kada? Tahir kada kopinya? Tahir. Lalu kada air mutlak lagi. Au najisin, naji berisi, najisin. Mungkin ku berisi jua nah. Karena najisin itu sesuatu nang becampur najis. Kalau najisun, dasar bendanya najis. Kamih najusun tuh. Napa nang berubah ngitu? Berubah nang suci, lalu menjadi kada tahurnya, berubah bercampur lawan najis, lalu inya menjadi mutanajis. Perubahannya itu ta'mun au launun au rihun. Warna, rasa, warna lawan reh, bau. Ai, maksudnya kada nunggu ketiganya. Cukup salah satu, kan atapnya dengan al. Li imtina'il jam'i. Ai, ahadus salasah, salah satu dari nang tiga itu kafin, cukup memberi pengaruh terhadap perubahan air. Titik. Ihtaraza, wahtaraza, dan berpelihara musannif. Itu jawabu an yuqal zakrul mu'asir fin najis mustahiq taghyir fihi mudir mutlaqan kana au katsiran. Nah, itu. Berpelihara musannif nang bil mu'assir, dengan nang memberi pengaruh tadi, fin najisi anit tagayyur bi jifatin ala syatti. Berpeliharanya daripada perubahan air, berarti kada najis nih, dengan sebab bangkai. Nang bangkai itu matai ada ala syatti, di tepi sungai. Bangkai hadangan dia tapampang di pinggirnya tuh, kada gugur ke sungainya nih, di tepi sungai. Lalu baunya ngitu masuk kada ke air, umpat bebau banyu nitu. Nah, itu kada papa am lah, kada papa. Titik, habis dah. Kemudian lagi, walau isytabaha, seandainya terjadi ketersamaran. Napa samar? Ma'un tahirun, air nang suci lah, binajisin, dengan najis. Ma'un tahirun binajisin, naji bacaannya. Bercampurnya air nang suci dengan najisis, najis. Artinya air itu isytabaha, tersamar. Ni air suci, ni air najisin, najisin, mutanajis. Kontak bakas kana najis. Bukan najisnya, mun najisnya kamih lah. Nah, contohnya ka'an walagha kalbun fi ahadil ma'ain, seperti menjilat oleh anjing. Ini kita Syafi'i lah, bicara Syafi'i, jangan bicara Maliki. Bicara Maliki babi itu kan ini contohnya. Seandainya menjilat oleh anjing pada salah satu dua air, baskom dua buah dijilat oleh anjing. Cuman nang mana kada tahu, isytabaha, tersamar, ma'ain nang tersamar. Baskom pertama atau baskom kedua, kita kada tahu. Nah, kaya apa itu, tapi itu dapat dipastikan salah satu itu airnya mutanajis. Ya lah, bakas dijilat anjing pang. Lalu ikam handak baudu, kada papa ai jar. Ya kada handak baudu, kada papa. Ya kam kada handak baudu ni masih handak basuci kita. Tersamar. Ijtahada jawabnya. Maka seseorang itu berijtihad. Nah, apa itu ijtihad? Bazlul wus'i lah, atau bazlul majhudi fi nailil maqsudi. Mengerahkan kemampuan kita, potensi kemampuan kita, binailil maksud, untuk menghasilkan nang dimaksud. Itu ijtihad, sungguh-sungguh. Ikam mengaji supaya paham, supaya alim, sungguh-sungguh pula. Bedumul-dumul burit ikam kamari. Burit. Mengerahkan kemampuan tuh hanya. Sungguh-sungguh. Lalu ia ijtahada, bersungguh-sungguh. Mengapa bersungguh-sungguh? Al-musytabah alaihi fihima. Apa yang disamarkan atas itu al, jadi nama sudah. Umpama yang disamarkan tentang kenajisan. Berarti mustabah alaihnya najis. Atau nang ikam samarkan itu nang mana? Air nang suci. Berarti mustabah alaihnya tahir. Fihima, pada dua air tadi. Nah, kayapa inya berijtihad? Bi an yabhatsa, bahwasanya inya membahas. Apa itu bahas? Nah, bahas itu membahas. Membahas, menganalisa lah. Membahas, menganalisa, amma, tentang air, yubayyin an-najis, yang menerangkan, memberi petunjuk akan kenajisan. Air mana nang jadi najis ngini? Nah, ditelitinya. Kan bisi otak lah berataan. Bisi otak. Lalu ikam ada beisian setiap otak tu kemampuan untuk menganalisa. Mun kada bisa menganalisa, ujar Rocky Gerung, dungu. Ya kada? Sapi itu dungu lah. Dungu. Nah, inya kada bisa berpikir sapi itu. Bisa berpikir, makanya jar urang bungul pada sapi. Wah, parah lagi ini nih. Parah lagi. Dungu sapi itu. Nah, lalu ia menganalisa. Napa nang dianalisanya? Mana sesuatu petunjuk air nang jelas-jelas terkontaminasi dengan najis tadi. Nah, berarti mustabah alaihnya itu najis, matai. Nang, nah, apa tercoret. Oh, di sini ada bendanya, tuntas. Nah, iya am sudah nih. Sakata. Tunggulah. Besok. Analisa. Apa nang dianalisanya? Daripada dalil petunjuk yang menunjuki kepada suatu kenajisan air tadi. Nang mana baskom nang najis? Lah, wadah nang mana nang najis? Ina nang mana najis? Nah, napa manya, manya, manya? Nah, tamsilnya, jangan tanzir tuh. Tamsilnya, misal nang dalil menunjukkan najis, karasyasyil hauli inaihi. Seperti terjadi cepritan-cepritan air di sekeliling wadah. Dua baskom, di sekeliling baskom ni kadada baciprat. Baskom kedua baciprat banyak. Beliputan di higanya tuh airnya. Nah. Oh, berarti nang ini jar bakas dijilat anjing, mutanajis. Nang satunya suci, baudu lawan nang suci. Kaya itu caranya mun terjadi kesamaran. Apalagi atau qaruba au rasyasyi au qurbil kalbi minhu, atau anjingnya kada jauh lawan bejana itu. Memang kada teciprat, tapi anjingnya di higa. Maulah muntungnya memanjang ka bejana sebelah. Ah, tu kawan banar, lagi habis pun soalnya mencalok ka kawan di higa. Ada pang kawannya. Nah, itu. 100 pang. Nah, bes. Nah. Wa tathuru bima zanna bil ijtihad taharatah minhuma, dan menjadi suci bima air zanna nang ia prediksi, ia anggap dengan, tapi memprediksi itu kada bahapal jua, bil ijtihad, dengan ijtihad, dengan analisanya. Napa tathuru? Taharatahu, akan kesucian air tadi dari dua bejana tadi, ya. Suci itu salah satunya. Titik. Wa qila, satu qil mengatakan, in qadara ala tahirin biyaqinin, fala, ai fala ijtihada. Seandainya ia sanggup nih, mampu atas menentukan nang suci. Ini nyata suci sudah jadi, biyaqinin, yakin, yakinnya suci ini. Kenapa? Betutup. Yakinlah. Kada perlu beijtihad lagi. Lah. Liqauli ijtahada ay, faqaulu ijtahada ay jawazan in qadara ala tahirin biyaqinin wa wujuban in lam yaqdir alaihi kama dzakarahu fi syarhil muhadzab. Nah, nang ijtahada, ijtihada itu jawazan, boleh-boleh haja, kada wajib kada. Amun inya mampu untuk meyakinkan kesucian terhadap air, kada perlu beijtihad. Mun handak beijtihad silahkan. Nah, itu. Tapi wa wujuban, bisa ia berijtihad di situ wajib, tabila in lam yaqdir yaqdir alaih, munnya kada mampu, alaih, atas itu nang tahirin biyakin. Kada kawa, nang mana ini aku kada yakin nah, jadi ini suci air, nang mana salah satunya ini. Nah, lalu ia perlu beijtihad, itihi, oh ini telimbak cipratan air banyak di higanya, berarti ini bekas dijidat anjing, najis, sisanya kada. Kama dzakarahu fi Syarhil Muhadzab, sebagaimana menyebutkan Syekh Zamakhsyari dalam kitab Syarah Muhadzab. Nah, oke, itu nang melihat percikan air. Sekarang permasalahannya orang buta kaya apa? Nah, nih, wal a'ma, orang nang buta, nang kada melihat, kabasirin fima dzukir, sama lawan orang nang melihat jua, fima dzukir, pada apa nang disebutkan, yakni ijtihad. Nah, tapi satukil ada madahakan cukup betaklid jar. Kil, pendapat nang sahihnya, nang aujahnya, inya tetap wajib ijtihad. Kaya apa ijtihadnya gini? Kan bisa mencium, bisa meraba. Nah, dirabanya jarnya. Fil azhar, pada pendapat nang paling kuat. Li'annahu, nah ininya nah, karena orang nang buta tadi, yudriku, ia dapat bisa menemukan amaratan najisi, amaratan najisi, akan tanda-tanda kenajisan air. Seperti apa? Bil lamsi wa ghairih, dengan meraba atau selain meraba. Diciumnya kah? Ini jadi bebau anjing pang ya. Wah, hidungnya sakti. Bes, ini pendapat nang pertama. Wasani, pendapat nang kedua, la yajtahid, kada wajib berijtihad, bal yuqal, itu ada kan? Lah. Kenapa? Li faqdil basar alladzi huwa umdatul ijtihad. Karena inya kehilangan penglihatannya orang si buta tadi, yang itu penglihatan umdatul ijtihad, alat ijtihad nang paling penting adalah mata, menganalisa. Makanya penyidik-penyidik itu mata nang digunakan mereka. Nah, kaya ini, kaya ini, kaya ini. Gitu. CCTV kan mata jua ya kalo. Nah, termasuk alat ijtihad CCTV ya kalo. Ijtihad, oh itu CCTV ulun aja nya. Bila dapat CCTV, oh yakin dah itu suci. Oh ini najis, kada perlu ijtihad lagi. Kalau ada CCTV, berarti itu inya qadira ala tahirin biyaqininya, mampu menentukan nang mana air nang suci secara yakin. Amunnya mampu, wajib lah ijtihad. Kada, tapi ya juz, boleh yang ijtihad. Kaya apa inya mampunya? CCTV minai. CCTV. Oh, ini jadinya. Bes. Bal yuqallid, tetapi inya cukup betaklid. Nah, betaklid aja. Nah, mana oi, anu, di mana jadi entah. Bes. Au isytabaha, masalah nang kedua. Atau inya tersamar jam 6 sore sanja, kamera dua jadi kada tahu. Sanja pelajarannya ikam ngeri nih. Pendapat nang kedua, masalah yang kedua, au isytabaha ma'un wa baulun, tercampur air dengan kencing. Nah, ini najasun, najasun. Kalau tadi najisin, air bercampur dengan air nang terkontaminasi dengan najis, perlu ijtihad. Kalau masalah nang kedua ini air tercampur lawan najisnya, kamih, paham? Lawan kamih. Bi an, kaya apa aja? Bi an inqata'at raihatuh, nang sudah putus baunya. Nah, ini perlu beijtihad am sini kam, menyusahakan orang nih. Ini banyu kamih kah? Banyu mutlak kah? Dua macam, cuman yakin ikam bekas bakamih, ikam tanai. Nah, ikam tanai kamihnya. Kaya apa handak mailustrasikan masalah lah. Nah, lam yajtahid fihima ala sahih, kada perlu lagi ikam beijtihad nang kepada kedua tadi. Kada perlu. Bapak bal adalah ada itu tah. Wasani yajtahid, pendapat kedua cukup berijtihad bandingan kal ma'ain, seperti dua air jua, nang air suci lawan air nang mutanajis. Titik. Nah, wa farraqal awal, membedakan musannif nang pertama, nang mana? Nang lam yajtahid, kada wajib beijtihad. Kenapa? Bi annal ma'a, bahwasanya air, lahu aslun fit tathir, yaitu asal dalam alat bersuci itulah air. Nah, itu yaridu bil ijtihad ilaih, nang perlu diijtihadkan. Oh, nang pertama tadi nang masalah isytabahal ma bin najisi, air tercampur dengan najis, itu beijtihad. Kalau air tercampur dengan najas, benda najis, kalau tadi air terkontaminasi najis nang pertama, itu perlu ijtihad. Kalau nang kedua ini air langsung dua buah lawan kamih. kada perlu beijtihad. Di mana perbedaannya? Nang pertama tadi nang perlu ijtihad, air tercampur, apa, air biasa lawan air nang terkontaminasi dengan najis, tergabung tercampur lawan najis. Itu perlu ijtihad. Kenapa? Karena dua macam nih. Pertama air, kedua air jua. Cuman permasalahannya air nang pertama ini mutanajis lawan nang pertamanya kada. Ini kan dua-dua air ini sama-sama alat untuk bersuci. Lalu perlu ijtihad untuk menentukan nang mana kawa disuciakan. Beda lawan masalah kedua. Kenapa? Bikhilafil bol. Bol itu nang kawa bersuci ngapa? Air haja bejana pertama, bejana nang kedua kamih. Beijtihad ikam dua macam ni kada kawa. Kenapa kada kawa? Karena musia bujur nang kedua. Iya ikam. Takana nang najis, harau taudu banyu kamih. Makanya makan jaring banyak-banyak lah, sakira tahu nang mana ya kada putus baunya. Nah, lalu kayapa itu hukumnya? Bal yukhallatani au yuraqani. Bahkan inya wajib mencampur dua air lawan kamih ni, prak, campur. Berarti jelas ta'yin itu air kada kawa digunakan lagi bersuci. Wajib. Ngapa lagi? Bal yatayam, apa tadi? Au yuraqani, atau membuang air, buang ai airnya, buang kamihnya. Mubajir, haram hukumnya. Iya, bujur haram membuang air. Tapi di sini terjadi kebolehan. Kenapa terjadi kebolehan? Karena ini nang kada kawa diijtihadi. Kada kawa diijtihad. Karena air sabuting haja nang kawa digunakan basuci, sabutingnya kada kawa basuci, kamih pang. Nah, kada kawa diijtihadi di situ. Kada kawa diijtihad. Summa, nah, jadi itu wajib matai. Satu madahakan membuangnya itu air itu sunat. Lah. Jadi kalau kita cuman nang kuatnya, pendapat nang paling aujahnya wajib membuang air itu wajib. Lah, kada mubazir lagi karena tadi kaidah nang sudah kita baca apa? Sesuatu nang baharinya dilarang, bila dibolehkan maka hukumnya wajib. Nah, wajib. Kenapa wajib? Gan. Tsumma yatayammamu wa yusalli, batayamum dan basembahyang. Karena seandainya inya batayamum sementara air masih ada, bolehlah tayamum. Kada boleh, li'annahu lam yatayammam bihadratil ma. Nah, itu. Cuman masalahnya kada yakin nang mana nang suci lawan kadanya. Buang, yakin nang batayamum. Ini kalaunya kasus dua emberannya banyu, amun kita banyu banyak lagi, kada boleh tayamum, baudu banyu nang lain. Nah. Nah, wa yusalli, dan ia sembahyang bila i'adatin, tanpa mengulang. Tetek. Nah, bi khilafi, menyalahi, ima idza shalla qablal khalati wa nahwih, ia sembahyang sebelum dicampurnya atau seumpama dicampur, sebelum dibuangnya. Batayamum, fayu'idu, wajib inya mengulang sembahyang. Kenapa? Karena tayamumnya kada sah. Di situ wajahnya. Tayamumnya kada sah karena batayamum di hadapan ada banyu. Nah, itu ngarannya faqdul ma'i syar'an, ketiadaan air secara syariat. Lah. Nya uzur di situ menggunakan air. Tetek. Li'anna ma'uniyana, li'anna ma'ahu, karena beserta orang nang batayamum tadi ma'an tahiran muakhar. Ada isim ini muakhar, ada air nang suci biyaqinin, nang dapat diyakini. Cuman kada tahu nang mana sucinya itu. Wa qila, satu qil mengatakan la, kada wajib membuang, li ta'adzuri istimalihi, karena uzur menggunakan itu air. Tetek. Qil lah. Wa hakadzal kalam, seperti inilah pembahasan fima idza ijtahada fil ma'ain lam yadhhar lahu tahir. Apabila tersamar dua air, lalu ia berijtihad untuk menentukan dua air, namun masih belum nampak nang mana nang suci. Ngapakah kasusnya gini ai? Biar nih air nih becampur lawan najis apa, tapi kada tahu inya kamih kucing, kamih manusia, ngapakah? Inya kada tahu nang mana nang suci. Kada kawa beijtihad inya, buang banyu tadi. Nah, buang, karena itu air itu buang. Lalu ia bertayamum. Tetek. Walil a'ma, bagi orang nang buta, fi hadhil halah at-taqlid fil asah bi khilafil basir. Nah, inya orang nang buta betaklid tang. Beda lawan halnya orang nang melihat. Kalau orang melihat, ijtihad lah. Qala fi Syarh Muhadzab, fa in lam yajid man yuqalliduhu aw wajadahu, apa tuh, fatahayyara tayammama. Tayammama. Seandainya ia tidak menemukan orang nang diikutinya, kada bisa jua beijtihad nang di sebelahnya ini. Bah, kaya apa ini? Ada ya orang, tapi kada bisa beijtihad jua, kada mengaji. Nah, aw wajadah, atau inya menemukan orang jua. Lah, fatahayyara, bingung. Bingung jua orang tu. Tayammam, batayamum ya, ujar Imam Nawawi. Ketek. Wa qauluhu bal yukhallatani binuni rafaq, kama fi khatti isti'nafan au atfan fa in ala lam yajtahid binaan ala ma qala Ibnu Malik inna bal tu'attafal jumal wa hiya huna fi ma ba'dal intiqal min gharadin ila akhar. Habislah. Au ma'un wa ma'u wardin, atau kena tersamar air biasa, air mutlak dengan air mawar nang sudah putus baunya. Banyu mawar tu kan disumap kah bahasa kita tu, ngahem. Mawar tu dijarang, dipanasi di bawah, baambun naik, ambunnya tu harum, dibari besalang, cucuk besalang turun, diulih tu minyak harum. Nah, banyu air mawar gasan mandi atau apa yang kayak banyu ngapa itu bagus tu gasan kecantikan. Nah, masalahnya apa? Masalahnya mawarnya itu munqati' raihatuh. Putus sudah baunya, kada luar rasa lagi, sehingga seperti air biasa. Nah, lalunya kada kawa menentuakan nang mana ini. Nah, kayapa permasalahannya? Insya Allah hari Senayan kena. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.